MeghalayaPost.news. Kawai ke Trok kontainer ke badan yom nomor HR Sansan AC Sansan Ariway kelas dan hak Suorkbah National Highway hajan ke Umling Forest ke bedeh din bau driver umla isu Bym Treikam ya ke kali nak jing Bym Treikam obreng kene ke jing jak lajah din kemin hak por harway hatsan bagatai ke Trok kontainer bakit ikset kadang wan na umran banlit Jaguati padahal kene ke jing jak driver bot nombut kelaman saw malumala balara no iki sya sibil hospital nongpoh bat betni hospital ban sya suman ya kene ke Trok kontainer lanya ada unoren malik na UP barangkat ke jindon lang unong bot meletip kerteng kumusri malik kif kibedai lang na kaju usnong kumbala pentip rudak pulin kadau ke jingkala ke Trok kontainer kadai da ke jing Bym Treikam bring bau driver umla syu Bym Treikam ya ka kali bakit ikisen panna kaliang ki pulin kala pelong ke jing tukit balale rukat kum ki kendon jok ain MeghalayaPost.news.